Это я 62-й, да. Тунам мый вот шинчашке 61 годышто где-то ноябрьыште ачем колтенут пашашке, школышко, тоже учитель, пырля Аркадий Иванович ден пырля пашам ыштенут. А веже мыйын тетя Аня ден пырля техничкылан ыштенут. Эре вот. Ме кунар илен улна, кум квартирым вот Эре пырля менятлен улна, коштын. Почему-то эре вот эре еврей, Воктенак еврей илен улна, эре квартирыште воктенак, тыге да, илен да. улна эре. Пырля. Что, Тетя Аняже что, прямо букет? когыльым когылетым ышта тугай, вот рис дене, вот моет дене, шыл дене, кызытат шарнем. Тугай тыгай лопкарак тугай когыльым ыштале. Ну, чот тамле. Иканат тугай когыльым кочкын омыл. Коман когыль огыл, тыгайрак изирак когыльым ыштале тугай. Да, комет дене, вот тыгай, моет дене, зря чот чапле. Мемнан Шер ком пичет дене тамле огыл. ыштале, Мо мемнан дене тамле. ышта. Зря чот тамлым ыштале, вет. Да. Шинчаште 70-й еще толын бит ме моргышкыжо. 70-й год. 72-ш Третий толын. классыште пырля тунемын улна, вет Да. четвертыйыште уже тый каен Четвертый улда. классыште. А илашыже, считай, мый эре воктен тыге илен улна. Туштак шочынна меже. Туштак шочын улна. Эре модын улна, эре. Эре пырля модын. Ну, тушто мый даже тыште баш. Ачий дене Аркадий Иванович.